Сирин дьоно сүрүннээн эт-үүт туттаран эбии дохуоттанан, сорохтор сүрүн дохуот оҥостон олороллор. Маныаха үүт туттарыытыгар хас биирдии киһи туттарар үүтүн кээмэйин, сыатын, ырааһын, тус-туспа үлэһит мээрэйдээн, хонтуруоллаан, анализтаан үгүс үлэ, бириэмэ барар. Маныаха үлэни судургутутар, түргэтэр туһугар Чурапчы улууһун Төлөй агрооскуолатын үөрэнээччилэрэ электронный учет молока диэн бырайыак оҥордулар. Төлөй агро хайысхалаах оскуолата нэһилиэк баһылыга Игорь Николаев тус көҕүлээһининэн информационнай технология хайысханан эмиэ икки сылтан бэттэх күүскэ дьарыктанан эрэр. Аныгы кэм ирдэбилинэн IT хайысханы үлэҕэ-хамнаска туһаныыга болҕомтону ууран «Электронный учет молока» диэн проегынан ааспыт сылга республикаҕа тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥкатыгар бастакы миэстэни ылбыттар. Бу бырайыагы ситэрэн-хоторон олоххо киллэрэр баҕа санаалаахтар. Проект үүт тутуутугар хас да тус-туспа үлэһит араас учуоту оҥороругар үгүс бириэмэ ыытарын түргэтэтиигэ, судургутутууга уонна анализ чуолкай буоларыгар туһуламмыт. Холобура, жирнаһын, температуратын, ин киһи маннык клевер диэн программанан биир-биир кэрийэ-кэрийэ кутаҕын, аны бытаан булла үлэрэ, үлэтэ. Онтон биһиги программабытыгар эн кэллин даҕаны туоххун Бөтүөннээх үүккүн ёмка сиһэр куттахха температуратын, жирнаһын, плотнаһын барыта бэйэтэ хуоттаан таһаарар. Онтон эйиэхэ приложениеҕа телефоҥҥар кэлиэхтээх. Манна республикатааҕы IT-парк специалистара кэлэн улууска үлэлээн, төлөйдөр ыҥырыыларын ылынан проегы көрөн санааларын үллэһиннилэр. Проекка техническэй өттүнэн күүс-көмө буоларга бэлэмнэрин эттилэр. Үчүгэй олоххо туһалаах буолан сөптөөх проекторы биһиги бу техническэй өттүнэн да IT булааны били специалист программистар, разработчиктар кинилэр оҕолорго булаанна кинилэр били технический вопрос тахимбе бар үөскэн асылар да ону хас биирдии булаанна улуус онтон команда кинилэр бу бээлэрин хас биирдии суол суолунан баран иһэллэр бээлэрэ суоллаахтар ону араас вопроска түһүөхтээхтэр ону булан биһиги технический бу команда бу булаанна кинилэр проекттарыгар булан до конца тиэлэригэр биһигини сопровождительный үлэ ыытабыт. Кэлэр өттүгэр проегы олоххо киллэрэн өссө Меркурий приложениеҕа сыһыаран үлэлэтэр ыра санаалаахтар. Бу курдук тыа сиригэр интернет ситимин тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар туһанар кэскиллээх былаан баар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Төлөй.